Dros yr haf diwetha, oedd newyddion o'r problemau oedd yn wynebu y cwmni Southern Cross yn newyddion bron pob dydd. Ac ar ôl hynny, mae diddordeb gyda'r Pwyllgor Iechyd a Gofal Cymdeithasol yma yn y cynulliad i codi ymchwil mewn i'r maes yna. Ni'n mynd i ganolbwyntio ar y pwnc ar ôl y Nadolig. A cyn y Nadolig, mae diddordeb mawr da ni i clywed o unrhyw berson gyda profiad neu syniadau am sut i ni'n mynd i wella y sefyllfa i bobl hŷn sy'n mynd mewn i byw mewn cartrefi preswyl. Mae diddordeb gyda ni yn y cartrefi preswyl a'i hunan, a safonau y gofal mae bobl yn cael mewn yna, ond mae diddordeb hefyd da ni yn y gwasanaethau sydd ar gael i pobl cyn wneud y penderfyniadau i mynd mewn i cartrefi preswyl. Mae diddordeb da ni hefyd yn y dyfodol. Ni'n eisiau meddwl am y gall am cartrefi preswyl yn y dyfodol, sut i talu am y gwasanaethau yna, a hefyd oes medolau newydd ni'n gallu ystyried am cynllunio gwasanaethau i bobl hŷn yn y dyfodol. So oes diddordeb gyda chi, neu profiadau gyda chi, ni'n awyddus iawn i croesawu chi i rannu nhw gyda ni trwy'r e-bost sydd ar y sgrin yn isod. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch chi'n dilyn ar Facebook a Twitter.